Nk'omuringo gumwe ogw'okushumbuusha gavumenti, abavugi ba takisi omuri Burengyerwa-izooba batongoza ehururu y'okurondera General Museveni okwatiire ekibiina kya NRM ebendera akaruuru. Obu abaire ajwekiire omwebembezi w'eihanga aha mukoro ogu eizooba rya nyimwabazyo, omuhwezi wa sipiika w'eishengyero ry'eihanga Right Honourable Thomas Tayebwa ahigire abavugi ba takisi okwegaita aha rutaro rw'okubinga obworo omu ihanga. Security eki tumazire, enki twakimara, hati orutaro ruturi n'orutaro rw'omushaho, tikiri rutaro rw'ekishaka. So mbwenu imwe ba transport, nikyo nahurira nashemererwa na munonga munonga ku nahurira ngu orutaro rw'omushaho murutiiremu amaani. Tayebwa ahabwire abanya-Uganda okuzoora amaisho baza kutoorana abeebembezi batatoorana abakuza kugarura eihanga enyima. Ekintu ekikwenda kubagambira kugira ngu gavumenti nungi zombekwa abantu. Omukuru bakashaba flag bearer we bari kuija owano. Gavumenti eyombekwa abantu, ekibiina kirungi kyombekwa abantu, kandi aba bantu nibo bakikunda. Atyo nikwo kusiima takisi ahabw'okukozesa omujinya omu kwetunguura. Nagira nti amasiko nagira nti oh, tukiinemu abanyayuganda abakora ngu eki n'ekintu kyabo ahabw'okuba. Aha mukoro ogu, Robert Mugabe Kakyebezi, ori meeya wa Mbarara City, ashabire omwebembezi w'eihanga okwongyera ahari ebyo ebi yaaraganiise Mbarara City ebirimu Industrial Park, ekishaayi na sente z'okukora enguuto. Industrial Park ahabw'eminyeto ekyo ryabo tukiine ekishaayi ky'enyonyi nangwa kyo bariyo nibakukikora nakireebe esente batwongiire ezindi eza usumindi turiyo tuzagaruka kukora emihanda. Mbere ninyebuuza abakwenda ko Zimbabwe abeera nibenda kukora ki ebintu kanindeeba mbiine gye mubagambire ngu mwetware wacha wewe wacha matatizo. Aba takisi beebembirwe mukuru w'ekigombe ekirikubagaita Aaron Kanyikirize asiimire mukuru w'eihanga ahabw'enteekateeka nungi z'entunguuka, atyo nikwo kushaba mukuru w'eihanga obutabajwanzya n'ebigombe ebindi. Kuba purezidenti yatuteeka omu category yitu, tukagira special arrangement egyo ahabw'okuba turi bingi na bizinesi ni mpango, tutambuza abantu bingi omu Uganda egi. Omukoro ogu gukoreirwe aha Independence Park omu rurembo Mbarara eizooba rya nyimwabazyo. Gashakwa Susan Arinomukisa ahabwa Tayari West.